Saan si Ate Bea? Sasayaw. Oh, game. Oh, Summer game. ready na. Malakasan nyo. Di ba Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lolo. Oh, mas mabilis, tapos mas malakas. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ulit. Saan yung upuan niya, Day? Oh, automatic yan. Honor. May kanta pa daw kayo, di pa siya na... Summer, ikaw mag-isa. Mag-isa ka, Summer. Kami mag-ano? Mag-isa. Kami mag-ganon. Pawis na pawis. Sasabayan ko sa inyo. Sasabayan ko sa inyo. Sasabayan. Kuya, isa. Sasabayan ko. Sige na nga. Saan na po siya to? Dito na lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Tulo. Oh, wala, kulang pa daw. Okay na yun. Happy birthday. Aba, nabitin na sila. Happy birthday, Lolo. Opo, yun na yung nagdidibo. Wala upo? Oh, sindihan nyo na yung kanya. Saan siya upo? Dito? Marvin, may lighter ka? Kaya yan, later. Oh, lighter. O, Day, kain nyo. Sandali, kakantahan pa uli. Uli? Magbo-blow pa siya eh. May tradisyon eh. Ayoko na. Marvin, papasokin mo na yung mana sa labas. Dito kayo. Para makuha lahat. Yung malakas na kasi. Dito na lang. Hindi magsindi yung isa. Bakit? 19? 91, 92, 93. 90 na si Lolo. Nag-i-smile oh. Hindi bonito eh. Pasok na lang kayo. Marvin! Hindi na ako kasali. Hindi kasali dito, hindi kakain. Ah! Natutuwa pa si Day. Sinong magsasamba? Casey! Yung panyo ni Day, naluluha daw siya. Day! Day! Turong. Sinong magdadance ng Day, samba? Happy birthday. Day, sino to? Guwapo. Guwapa! Day, That's my boy. Mr. Pog. Harap pa na nagpipicture na si Ana. Marvin, paupuin mo na, takantahan na ulit, tapos mag-blow na. Si Jericho ba yan? Dito pa, auntie. Hindi ka sasayaw.